Na inlaylayon agingga May 15 tinaituding a deadline ti panangipila iti income tax returns gapu iti epekto ti oil crisis. Nupay kasay mapila ti BIR Cordillera kadagiti umili nga agbayad dan iti anungan da abuis sakbay ti deadline. Ada kinalap a detalye ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Awisan ti Bureau of Internal Revenue Cordillera dagiti taxpayer nga agbayad iti tax dues dagitoy sakbay tinaituding a deadline. Sigon iti BIR Cordillera, napinpintas lata tinasapsapa a panagbayad tapno maliklikan ti penalty. Iti original nga schedule ti ahensya, idi kuma April 15 ti deadline ti panagbayad iti income tax returns kenda dumapay a tax dues. Ngamga po iti agdama a krisis, na ilaylayon ti deadline agingga inton May 15. This will help also our taxpayers in times that we have this crisis. For them to be given more time, more leeway, okay, for the preparation of their income tax returns and pay their income taxes that is properly due to the government. Awan met iti agbalin nga epekto ti tax collection iti nailaylayon a deadline. Ngam na ilawlawag adagiti daduma a collection da para iti bulan ti Abril ket maiyakar inton Mayo. Iti baet ti daytoy adumutten nagiti taxpayers ti nangipila iti income tax returns ken nagbayad iti taxes da iti April 15. Ang BIR hindi kami nagkukulang, okay? As early as February of every year, okay, nagkakaroon na kami ng tax campaign kick-off, okay? So lahat ng mga revenue district offices, all revenue officers, all RDOs, all regional directors, we do tax campaign. Naiunay-unay mo ti kinapatag ti panagbayad iti tax. Sigon iti BIR Cordillera, amin na Pilipino kat agnumnumar iti tax collection gaputa daytoy ti lifeblood ti pagilyan. Nailawlawag pay adagiti taxes ti pagtataudan ti pondo ti pagilyan para iti operasyon dagiti ahensya ken opisina ti gobyerno, pakairamanan ti economic, infrastructure, ken dadumapay a development programs. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.